ya malole kama stima kwa ya tukinyama stua kufia malofa tai ya to patipati me mona tina ya mamope na mo stupe na tosiva ya faftai ya wala so maya lewa sauni maya senia leala ma leala ilalio ya ole lofta sa mafasa mo ne wolwat amata de tata ama ile ono ate tala amata isa ama senia ma ilalio leala time for time leopa
mas pakai obat tua. Tai foi o tu ai na lor foa na lor sasta a to ia le lau le so ani mai fa mo moe o le fritua ia kalala ma sio asiu wala fo ia ai le afeta la New Zealand mo le tanto fa mo moe ma si pat va mo le dai le lofa ia o te vala watu le ta sanga fa sambola so ai nei o le tionga ia whanene, sefo sa mau, ma alesen sefo, ia o lau teimi nei eui. Le pa ia ainga, eui o nao lo whatau tonia i Nisila, o ta whatafa ngase ngase, ia lewa fio mai lo ainga taulangi, ale wha moe whaftai. I fio ka mapule punanga, tuur ki a kongo, ia mawalunga wa kai fonga rua pa ia le kalesia o kuaku man falo alo o ngor ka mau ngai ai ngale fionga le pakua ia fangemi male farkua lo si ngasi ni sila wala apusia ko fanga man palem ale nganga bong o le fia awai ko kongo ko fai le kalesia ngalua ngambako fa belea ya mako kam fayaku wal fa ko moyo le fionga le makua e ui lava ngalo ngei au ke kan kom kolonga kingo lo ngei a maile da musu la romang ale paka akoa ko kasi usale lua ya afio mai o ka ko sivolea fio mai pafuki ya fio me foi fasulu ya wal sa anga ale fionga le makua ya fangengi o leo na akalaina ile se fulu wafe kala ya afio mai ya maua foi se fulu wafe kongo ka ko hitu ya ngambaka ngofia leo ka kutiba al fa al kele fa kai mo na moa ai de peyo lo to ai ya mo stalanga pupu le fio mai ya fanele sepo o fanele se o setasio pouto tutoi todo tato e kalesia o ia te fono le procurement committee ia po la to ia na fufu ia le tato malu ia o se talanga pupu na le feonga ia fanene ia no lo fata autoria i New Zealand ata fangasangase ia e tato te talo pea ia fa pena o to fa fusia lo nos ia so ia Mama
na maulunga fa mo lo to a fiu tala mai ao ma onisi nei o so soani ta wala mai i le fionga ia fanene me alofa ta wala mai i leita Mosi Elizabeth e tu ina mai tu ina mai Mrs. lau fale aina tofa eli o tula ele e lima se lauta lafa kwa ole sini alofa lea i tawala mai e whapopo sasa anga le fionga ia fanene tuane ma Alison Sefo ma Sefo's family mai a lau fale le aina tofa eli o tula ele e lima se lauta la foi whaftai le lofa whaftai le fua ia ona se furutasi afe ai lea o le amtanga o latu sasanga o whaftai. O matlato whasolonga i le sunga ia petele o le misia tonga ia asi ia malai ngali i o lautou sasanga whasamoa nela so atu e te tala lautou sasanga whasamoa e le se fulu afe ta la whaftai fuat. Ola so mai tu ma le afionga le mal John le misio ma lau tinu la rina ola lo sa ma le la so ai a mata de lima petala patai lima petala Ya, kalau waktu lo fiong tan vasa solo, lemsio masidia o ya lo temi nei fa mol mata sakala ini maaf salah, mata sakala ini maaf salah. Ya, atau maya Mika masose leo
mai ana na so mai leo suki ma keke leo suki ma keke leo ona so mai leo le fionga ya mitona i leo tasiolo ma moango tutia Lucia ya mai a le vai na ilunga ya pa ilo mai ka o i a le i foi ya pa fai mo fiata to ma benga mana nga fa lolo fa mo bol Suki makekeleo amata losiva ile lima afetala wa ilunga laulau fa Teke kai ro fama lau fuai tata kalesia berpai ai ngelua ya so maya palawatu lau fiong amitonai leota iolo ya malau fiong mangutia ya o fa solo lava le mata tuki o le o le o tatu o mai a pai tu lua masatani le pou pai tu lua masatani le pou ya o mai mata mai au mata sa sama i le lima afle tala partai
malo whaftai pai lua le pou na satali ia o tatou mai i le fitalaina ia le pou ma le tausi asina mo to fasilifia i tatou mafutanga o le fionga ia le pou sa tatou kono i kasia la folvalu i tausanga tele i wala aua ia i le tua o whapena lava o le tautua la fitalaina ia o le ia lo le ia fionga ia misa a mata la kausasanga i le valu afe tala whaftai. Ia whaftai na whionga le taitai o le whonga le aso o ta samaanga ia vele whanua e walawa tuai si o mātou ainga ia ele ngalo lawa le tamao le ainga i taimi whapene o le mātou whawhiawhianga fo ila le whiawhi nei ia e moli atu e fo le whaftai tele tātou e kālesia ia mai soa whionga i o staulanga ia ma le mātou ti ākono o le atu ua le mea nei o le besta le koe inga e wala au atu e fo le mātou ainga o āku pe o koe pe a whaile siwa ki ākono o le aso ngei ki ia i mai i na se fa ko bongo le mātou siwa le nei aso ia se fulu afe tāla Tai, yeah, so we. Kai pai ai lua lau tu lofa i to i le ko pai ai le folonga no kai ta tu wo mai fa folonga i le fionga ya le lua i le i Tony ia ma le faletua ia Joana ia mo to fa si le fia o le faletua ia Joana tai fono i le kalesia o le fiti pitai o lewa pale mai la ua i le matai o le ai me tausia le ai me le pea i le pea ma vai tamutu le fionga ia le uai ia o le ala lewa tu fatasi e la sasaanga wa e tasi le loto, tasi le tino, tasi le fatu, tasi le loto ai ia fio mai ia ia o le fionga le ia le uai ia pati mai o le fionga ia le uai ma le lato ainga e mata le lato sasaanga i le lima afe tala e tai le wato ia le laulau le afe tala ina ia mawhai o na sas ai le faletua i lalo o le afionga ia le uai i le pule tu testi a le uai ia o le ala lea le wafo ina ai le site afe tala tai le lopa tai le foa a mata le sasaanga i le ono afe tala ona la ua e tasi la ua e lua la matafa
O le foi ele la lima afe i le matafale o le lotu o le fitu. Ona o le fionga ia Ioana o le taitai fono lea o le galesia al fitu. O lea o tufa tasi ai nei o le maua i lea o le se fulu tasi afe a mata ai le lasa asa ana whakamoa. Tai le poai, tai sila i le tua ngā luenga. Ia, kia mai. Lau fiona i roi, ia ia ai na lua, ia fiona sai te fono fitu, ia fiona ia Ioana whakataide. Ia o loo i poti mai le komiti o loo whapenau na maua pele vai tau mawha, ia pēr kia maua sa o tō vai, ia tūta matau le tele el tātou vai, e leo se vai o ona, o le vai o le ola. I gotta stay.
Aloha tai. Ya. Yo no mai foi ya pai mai sina Palestino le tit. Ole si va samole la otu ni yai. Ya ole lenga ya tapunu fata po loipo male fatua i male tausi ya mes. Amata le la to sa anga ile luos tas yapi. Luos tas yapi. Pai me alofa mai ya Helen vai lua. E fa popo ya ile sasanga fa Samoa tapunu ma mercy ya wa mawaile lua sultas ya petala ya mostala pupu foi nei auna ya le o tauto forma yo le maros ole tasilea am tafale ola tono le carecia ai la bel tono le committee el procurement committee ai ai le fai New Zealand e tutongia ia no pase se algo su mai bea su mai me fai falsa ya tasilea sui a tautua le lei le carecia i so se mea fai atoia e me se apa fa tono so alo e fa tono lo so alo ia alu la tosta mo tapunu ia maya au ia maulunga i lau tau ainga lau tau sasanga fa Samoa nei dai lo to no mo kusianes mese poi ai ngalua malofa dai lo to alofa ya fata tapunu ya maltausianes ola some tua Bonifacio Masilia Bonifacio Silia lo to foa Bonifacio Masilia lo to foa amai alea ona so mai lo telenga ya lotu maltausi a yuni ia ona whamai ai lea ole matai tusi la ona tatu o tule i le mō. O Bonifacio Masilia a mata la ta saanga i le 5 afe ta la ka tai.
mai si ainga lea ia leo fa o mai na tu lima te tala fa tai poa ia para o tule no telenga tua lo telenga lotu petelo ia mal tau si ayuni ia mari mai o lo sa sa fa sa monde mal pai o lo ainga a mata lo sa sa fa sa moa ile lima afeta fa tai ya ang se foi ia le ai ai ole me alofo nei na ma tawala mai a Louis Hunt mo le fa moi fa se lau luos urutala fa se lau luos urutala fa tai ia la no ne tu tu lo fio am tonai e o tasiolo le fio mai a mangutia Rusia ia lo sa sa fa sa mo ne wo ia Situ Afrika la amataifa sana kwa Samoa alipewa ya mtonai na
Malau faktai ya bitunai faktai ya. Faktai montia, faktai sasaat paya ya ingalua malau faktai. Oh, mata tu fasolunga ile firma ya Mangele Henry ma Lucy Payne. O ile ba ngale fa mole. Mangele. Oleh ya. Lau sa fa samol nei fa mole Mangele Henry ma Lucy Payne. E tala lo sa na ile ono afeta la vastai. Dai sa sa Mangele yang paya ya lua. Ola so ai mai hen sau a siosi mai aneta. A so ai mai hen sau siosi mai aneta a mai alea. Ona so mai leo Marceu se fulu. Na matua ya Marceu se fulu. So mai le mamasi China le sina masi. Ol fasolonga ngata to sa sa Samoa. E amato sa sa Samoa mai hen sau siosi ma aneta ile lima afeta la fastai. Alo fastai ya o le tinale ai o tala faloloa I se osi lo pa o paina o mai ya o le mana watu yo nga Marceu tina matua ya se fulu ya o lo sa sa fa sa mone o so mai le mamasi le sina itua o so mai ai ma soe la wata pale la ufai ya o fasolonga na fa ngolbole ya so via
tua ya se pulu mau seu ya fa pe pe ai ngalua malo fa tai ya la so me malesina masi ya sa no mai o i tinale fa molbole amata sa talranga le lima petala na amai alea na so mai le ama fio mai ama soi la lota Faftai sasa, faftai mapopo, faftai paya ai ngalua, malo sasa, faftai sina, ya ola soai ma le fionga ya masoe la loata, ma fale la fai, ya mata le lato sasa na i leono afi, amaia le sasa analea, ya ona tato malolole tato pese, ona to sto atole mesi vaenga, mol, faftai. Ya amai al kato siva babelea na so mai leo o taiolo matai a monalo so mai leo taiolo matai a monalo amai al taiolo matai o na so mai leo fai nu de lei malon to lua ya o la polan teine foi ya amai al na so mai leo o murpola tuima vave pio mai tangia ia o le maanga mai tolu so mai na mai al tatu pese vavele la lot faftai
Ya malofa tai. Ele tu yale. Lu bisa mai o tatu fa mo ni fia. Malole usa. O te bala watu ila uftelenga manoo. Ia mana tausi a Celestina. O le feo mai a manoo le fai pese le tonu tatu e kalsia. Ia mese so so ni manosi ale. Al tausi. Ia abatu la manoa. Ona
le sifta la yeta na yang no manangang halol paktai. Kaya kulit kumar kakuas yang maya lei. Use makua bangoe fese maku fa makalanga. Ya budak ia malangangal fa lolo suru kuinga lo ko ia malu ko mamalu le fiole. Dia got kama kuda mkaka benga. Ia foi le pase ngo si kaulang. Ya fiolo fiolo di akong. Ole fa fengai kaulang bau minga marong aina. Le paia was sao ngai kupu bai le se foi o ko ngafa wa bau lu ai foi le bau kai le pe mo bai ko ia ia kala fa sa bo foi le sau mangi afa ese sau mangi o ko sau mangi afa ese kanga ka ge ku ra yak ole nganga le maku fa makalanga Ololo aso mafuka malai ngau foi pese pongole kali sia le pea saloa waku sesi piko por se furo de fasu ka saga mafuka mare kali sia le pea ida ngau foi pese ele foi kama makinga oso makua pafinge wa fai lagi de folau le fioga ya ko le fo kalolo e ko faya Faya fai kau le vai fale ya mese kelenga ya le pong ya mai sia kemali ma fai lau wa sa ma ku ma fuk bai le temingo koi ko mu ai le pe mo bai ko mu koi fai pesi le nga kai leo far ku ma kau sia sawa ma ka mai kai leo o fanga wiki ya mo bal au ye le kuwa le nga kai leo si mo fai palaka ya ku mo mau kai di manguya wa ai ma mai kali sia ia ufa pere se maku fam kalanga amai le ie mo i ia la aforo mai ngai mo mo i ole konga le na kau lo le far fole ngol far sai le pea la langa loa la langa mai masalo wa lua kau sanga male vanu masiva o kau mo fai konga lea ele fai ko fie fo le kau mo fai na onga olo mangaku wale ala mal bila mal mango le kuwa ele fai ko fie la sa wa nga fai ni kalesia era la ngo fai pesi mal maku mafkan la de sa la ngali ire ya bia se beni ole i fo wa ni ayer maku mangaku la alif ngalo pakele kamar kanga wengal pa ia la was kaulat e kai fongo mane lau wal pa ia kanga wengal mane kalisi awale ire wa kaulat wal bisa fa fakai pure ko ore ia pa ia la mo le pe ma mai ka ko ile ko o se ma ko fa kala pa wa le ko ile ki ya mo fa ken ya sa mo ko ala ka si fa ko ma ba le pe ko finga le mari ko na le fio fa mu na ma lo ai ma uboro ala le o le dua fere mo mo le ko de ko na ya dua masih maku fa makalaka ola fai lau si pasamo na ngai sa makafari de pe ala fai lau si pasamo ai wala wa ku ka ku foi pese de pe ai pese la ko ma le foi pese ile o foi pese ku fa kasi o mai fai lau si para amaka lau si para fe kala pas kai managa farol Alô, Batai, pega o telefone.
tausia Palestina a mese ko i pai ai aiga ia para la mai au fa la se yen dai on ta tu ko fe no ia fa tai asabali atu la ta tu proclame to ia le lau i le fionga ia anofu malola kao o matua la ua wa folau wa palau ia le tua ia o nisi o le kalesia sa papenao na tautua i tutono le kalesia i le penei o la fo ia ai le se fulu afe tala ni alofa mai ai anofu malola kao i le matatu e kalesia e se fulu afe tala whaftai ia o le aso ma le sasaanga tayo alo mata ia mo nalo ia o ei tala tausiva i le 5 afe tala whaftai Koi pai ai ngalua I lau tosuani. Ia, o le sipa lea la soa I nei. Ia o lata sipa. Ana o au, o lua. E sau mai toma. E leo se sa moa. Ia, o le leo te whaatangi atua e te tato a fia. Te soso ani mai lau sipa. Tu sape le se tupe. A fia o mai tato sipa whaatasi. E le mana o mia le tupe. Ai mana o mia lo sa sa. Ia, a fia mai. Mano
malo partai. Partai fai lei lo sa sa pasa. Ia partai misiu ainga partai lau tu kuat. Tai kuat ia satu matang ni dia. Na matar sibang neto ina ile titua kita lava tai. Ia o te manawatu menanganga whakmatong. Ine whionga le teifono al tātou e kalesia ale balu. Ia por teifono foi al tātou komiti o le falsa. Ina o whionga sa lausa. Ia ma le whatua ia la le lei. Ia o le lua teimi nei o lua sa saanga whasa moa. Ia me se foi o lua ainga. Ia o le a matar sa saanga pasa moa le pioma tai fono le kale ia o le tai fono foi le o le malu malu po le komiti o le malu malu a matar le se fono lua afeta pa tai telefono tātou kalesia ia o te telefono fo ia ni tanga luenga pala a le pea matua moa whaakitai lau whio salauta malu o tō mai nali o le aso mai tua ma le sasanga pasa moa a munipopa tui ma vave pio ma le whantua ia itangia ia mo se talaanga nei matawhale tasi nei matawhale e nofo New Zealand ia e whapenao na whai pera na matawhale i tono le mātou e kalesia ia pio mai a mata sa sa lona pa Samoa ile se fulu afe tala a mata sa sa pa Samoa a bola sai
pola ku vale mali ai lo do ai ngali pa tai lava ang mai ia olas ai male enga ya fuyono felice matelesia vito fuyono felice matelesia vito o lau to sanga fa Samoa ne la luatu pa mole ole afionga ya fuyono felice vito Alea ole teu loa al komiti, ole mata ia ole neto ina i tupe. Ia, ole ala foi leo lo tau sila. Wa mai ai le fresa, ia ona ole lima mau ole neto ina. A mata le sasana fa Samoa, ale fionga le teu tupe, i le lua se fulu wafe tala, Malo faktai fuyono materesia malpaia lo to ai ngari faktai le toai faktai le lofa faktai sisile le to mulu ngalo faktai ona fasi silanga ngalo longo maya o le komiti o ta lolo ta au fa molmole longo maya o le komiti maltai tai komiti o ta lolo ta au o le ono e amatai o le ono le ta au fa molmole o to si le fia le fa molmoe e ala mai le tui de ia la onga Saint Teresa ia e un fafotu i mele farsa o vio le tu yuta mele la onga Saint Teresa o no toa pio mele tu la onga ia e un fafotu i le farsa ia faftai o le ono le taiao o to ia le laulau ia la to o lo fa penao na lo mai tuitea penetito tina sangote male ainga sangato male ainga e soso ni mai ile sasa anga le fioma ya salausa Dr. John Akin male faltua ya la e afeta la tasti afeta la a faftai ma otilia mo le utu sala atonio e lua se lauta la Paftai lava mo tilia mo diken etilasi ma niva e lua se lauta la paftai lo. Ia tatongo mai ilesti wa Samoa ilesti matafale nawa tofa rudi ma eseta
a mole po I vaenga lea. I usu mai pe au I. Ia le ai, whaktai. O tata pai aua, male ai ngali male whanau, po I vaenga lea. Tata pai aua, o leo o male nato lima ape ta la a whai le I whaktai mo le foat. Rei ma me nime pereila, rei ma me nime pereila, ia, o le losa sanga whasamo le wo iai lima ape le a matai. A mai alea, o na so mai leo malama petelo male ainga, malama petelo male ainga, e a mai a rei me nime pereila whaktai. Alo whaktai, lau sunga reima, e nime, ia malpai e na inga whatu tele lama, e utu whaaloalo. Ia so mai loi tua, ma lama petelo, ma le ainga whamolmole. Amata lau so ka tano pa Samoa, lima ape ta la whaktai. Bainga le do to no pela se veni di ma peta la pa tai malama pitelo malaina ya la so ai male sunga ya pipi senga ya ma pa ia ai ngali o pa ia ma o lunga wa afio mai pot le ale to e o ia se pam talanga lu ni tra o tem tadi tonu wa mai a ona sa no ia de ta lu pa moi o tali tonu ko io pa ia mai le babau se io o pa babau ai wo tu la ile ava ma pa alo o pa ese le sina se sena si batia o se tasi o alo o pipi ma kalala sena e fie fai se ma tau tala pula o le nei makutanga o te talitonu o le makutanga pa le talesia
ai o loto lotoi ai le maputanga fa ale ainga. O le upu o le atunuu o le tangata malona pa asino manga. O le ala leo lo tula. O le apionga e ene upu i le tatou nuu i le pea po le tatou ainga e pia. E fai lo matou ainga. A tonu e le o maua e le apionga pai nuu le. O sa lausa mali whanaunga. O nesi ne suli o whanaunga sa lausa. Pei lava o na sila pia. O le apionga sa lausa China team. O le tai pono o le tatou e Palesia. A o le tai poi o le whanaunga sa lausa. O lo tu la i mai le foe le nei baitag. O le ala lea. La wapionga le tai pono. O le wha au popo nei a alo no whanau. A pipi makalala senga. Ai alau sansau no anga le nei asu. E lua afe tā la. Ia lo wha mai le atua po ai. E toi pua lau nei lau a whionga. Ai ale taitaina o le Kalesia. Ai meise o le taitaina o le whanaunga sa lausa. O le lua o lau leo. Wa wha popo mai poi a mātou whanau. I le afe tā la. I le siva pipi. Makalala senga e ui lava ina wata o tomai tia sa ia a o suli lava nei o salausa o le whananga salausa o lotu lai mai ia manuia tele le tātou whamoe moe manuia poi leo lotu lai mai le poe ai o le awhai le siva a kalala ma pipi senga whanai ia o le sasanga fa Samoa so pule au toko la tenga pese ko ki tina loai o le sasanga fa Samoa a pipi senga monalo o alo salausa ese punta si ape na matai le sasanga fa Samoa fa tai le lofa fa tai le poa fa tai le poa fa tai le lofa o so mai tua ma le sasanga fa Samoa a ke nese tupai ma le ainga ma le nofoalo amata lau tau sa fa Samoa i le fitu afetala ia tuia
ia e mese lau whionga tia kona mo se tua wha te tere lawa i chop di mai. O le ata soa toi na le tātou sasaanga a Harry ma peta au, Harry ma peta kako sa au ni mai wha mole. Ia, tātou alu. A matale lau sasaanga wha Samoa i se fulu wape tā la. Te fulu wape tā la a mata i sasaanga wha Samoa whaftai. Alofa tai. Wa toia le lau tuku fa popo mo le siva pipi makalala mai le tofa fonga o tumua mai Amerika Samoa ona apo ai ma fai me alofa mai ai le fase ala a Amerika fase putala Amerika. Aftai. Ole me alofa tawala mai a maleko le levanga pa popo siva Samoa petelo maastitusi e se lauta la pa popo iai o se fulu afe se lauta la a matai fa moi whaftai. Me alofa mo matafale amino maketi Skelton tawala mai a eveni pa toa Skelton e tasi afe ta la whaftai. Me alofa mo le malu John lauti huia Lorina le misio tasi le afeta la au mai a toli alofi le tangata mutini ma mea siawini taala pa tai le lofa pa popo siva Samoa la ulu Tom McCary a yengi afeta la pa popo le la me alofa sa foai e fa afeta la on bailea o le lima afeta la fa tai me alofa mo tapunu fata ma merti loiko afeta la mai la fionga ya mai avastia ma tui fa asesina mai nisina fa tai le alofa fa tai le foai Tato o mai fa solonga ya pula tavita ile matafale ya pula tavita po i pula tavita wa foa ile lua afe lima selau amata ile siva Samoa amol mole fa mai pa o i yesis ya matawatu ile sesi savelio matasi male ainga savelio matasi male ainga o na ono Sarah Makero Smith amata lau tau sasanga ile lima afeta la ya ini sorba nga lefa mulmul
Savelio matasi male ainga o le wo mai to lima afe ta lafa. O mai fasolonga ya filimo ya kome o le tasi le matafale fa mole po I ia sa mai lo to sa fa mole o lo. Amata lo sa fa mole ni maso tara pa tai. Sabelio matasi male ainga. Sabelio matasi male ainga. Amata lau tau sa saanga i lima afe ta la. Kai. Sabelio matasi male ainga. Amata lau tau sa saanga i lima afe ta la. Kai. Aumi mayo mauna kaya katua ore timura. Oro tole tuja wala yon tek mawo sinimu. Oai ere kon wala ukule sei hati aku. Mana oya dulu tuare bai bai rosino. Ai ngalua fa ai sabelio matasi mal paia ya ainga. Ya so male tasang pasamoa mutapale yang ono Sarah Smith Makero ya saun mai lau tu temi nei faftai. Amata lau tu tasang pasamoa ile balu afe tala faftai.
ina ia sera ia paaftai lau tō ainga ngalua paaftai lau tō whai leo tato o mai le matai tusi o sa o le sa whasamola so i nei o le telenga se sama tau sia salota so mai tua ma le tama tau aanga ia sila mai Ioane sila Ioane Mataila so mai e tua ma matulino ma le ainga matulino skeleton ma le ainga so mai e mamino ma kite skeleton ia o se vaenga nao a sauini mai mo tatu sasa na whasamofa aftai sama le malu yo to aiga tai lo o la so me tua ma na mata sa na sa ile lima fetala pa tai a so me tua masila Ioane Mataila a mata lo sa na fa sa mo ile lima fetala pa tai Ele filme tama tawana lo filme sila atul sila Ioane ya berketua ya Taylor aso mai ba matulino male ainga skeleton amatala to sa sana fasa mo le lu apetala matulino ini le ai pa tai so mai amino ma ite skeleton amata lo sa Samoa ile lima petala
e inisio I anga lea pa molmole. Ia, ia mai la ia matala mai au. Malo fakta kita mamino, alo fakta sasa fakta yang luar.